Suðurland FM 963. Já, þetta er bæði staðurinn og stöðin Suðurlandið. Klukkan einhverjar 15 mínútur gengnar í 12. Fimmtudaginn 2. júlí og þegar fimmtudagur þá tölum við hana Barböru í sveitarfélaginu Ölfusi. Það ekki rétt Barbara? Jú, ég bara fært til yfir. Já, já, þar að sé að við tölum við þig, það náttúrulega það mál við tala við þig alla daga vikunar, það ekki? Einhver dagur vikunum svona sérstaklega þar sem þú ert bara vond? Nei, það talar enginn við mér í dag. Já, ég ekki til viðtal, það betur fólk bara. Nei, já, nei, Barbara, hún vill ekki láta tala við sig í dag. Nei, ég segi svona, hvað segir þið gott þarna? Nei, við segjum bara allt fínt og það má alltaf tala við okkur. Okay. Alltaf til. Já, ég, mér líst vel á það. Ég, hérna, mér hefur aldrei verið meinuð innganga í sveitafélagið þegar ég hef verið að koma hérna. Nei, það hljóna. Nei, þið takir mjög vel á móti fólki. Herðu, hvað að frétta við ykkur svona þessa dagana? Er bara rosa fínt. Það mikið að vera hjá okkur. Já. Í góðu stuði. Já. Við erum, annað, ég sérst starfa fyrir þá sem ekki vita, þá ég með skrifstofu hérna á bókasafninu. Jú, jú. Og bókasafni í Þorlákshöfn eins og mörg önnur bókasöfn eru með sumarlestur yfir þessa sumarmánuði þar sem að krakkarnir eru ekki í skóla. Já. Mjög sniðut fyrir krakka sem eru rétt að byrja að læra að lesa og eru svona svo vont að hætta alveg að lesa í einhver þrjá mánuði. Já. Koma svo í skólan aftur og þá þarf að byrja svolítið. Upp á nýtt. Já, bara upp á nýtt, er það ekki? Þá er maður ekki sama stað þar sem maður hætti. Nei, þú ert búin að taka svona eitt skref aftur á bak. Er já, það ekki? Má ekki orða það þannig? Jú, það er bara búið að hana, kanna það. Það er hana, voru gerð test í Hveragerði. Já. Það krakkarnir voru, það var sko færni í lestri við lok skólárs og svo hana, eftir að sumri lesist þegar skólinn byrja aftur Já. Og þeir krakkar sem tóku þátt í sumarlestri sem gengur út á það að maður les bækur í sumarfríinu þau voru búin að bæta við sig á meðan hinn þurftu aðeins að voru búin að taka þetta skrifa aftur á bak Já. Því miður, þannig að það mjög gott og ég myndi mæla með því að fólk myndi hvetja krakkana til að taka þátt í sumarlestrunum sem í boði bara hérna við svegar á Suðurlandinu Já Og hjá okkur þá erum við að efna til smá skemmtudags fyrir krakkana sem eru í sumarlestrinum en það geta líka allir krakkar á grunnskólaaldri sem að hafa okkur að geta tekið þá. Já. Og við ætlum að þarna, fólk, krakkarnir geta komið á bókasafnið hérna í Þorlákshöfn frá 10 á föstudaginn. Akkurat. Og það er skipulegt að skrá í eitthvað 2 tíma. Við verum fyrst inni að gera þarna, það sem þau eru að búa til og skrifa og búa til myndir og alls konar og svo verður farið út í leiki. Þú ferðu út í leiki og aðeins að djöflast og busla sko. Það er hluta þessu líka sko. Já, það er bara fullt í gangi. Er það ekki? Jú. Þau eru rosalega duglega að taka þátt. Við erum, það er bara nóg að gera hérna á bókasafninu að taka móti börnum sem eru duglega að koma að lesa og fyll út með það og þau eru stundum bara hérna að sita hérna að lesa það fyrst okkur mjög gaman líka. Já. Það er gott að nota kannski svona rigningadagan í það. Nákvæmlega, en svona hvernig upplifirðu það svona með áhuga barna til þess bara á lestri, er hann mikill, jafn mikill og hann var eða minni eða er hann bara helst hann í henduru bara við annað, er hann, breytist hann mikill á milli ára? Ég finn svo sem ekkert neitt mikinn mun núna síðustu ára en maður þetta hefur dalað, kannski sko áhugin mestur svona þegar krakkarnir eru að byrja að lesa sérstaklega ef þau eru hvött til þess að lesa kannski einhver annan skemmtilegri texta heldur það sem maður þarf að lesa í skólanum. Já, kannski. Og en svo er vandamálið eru krakkarnir sem að þarna eru aðeins eldri. Já. Það er mjög erfitt að fá þau oft til að lesa. Já. Það dettur svolítið niður. Þau eru, en ekki það, þau eru náttúrulega, maður má ekki gera lítið úr því að þau sérst, eru alveg að lesa eitthvað, en ekki bækur, ekki, þau eru náttúrulega að lesa, þau eru í tölvum og símum og eru að hana, texti er svo sem eitthvað sem að þau eru alveg góði að hana, skilja og lesa og eru jafnilega orðin mjög fær og enska tungu. Mjög snemma, mér þessi vera mikill munur á því Já. Bara ungir krakkar orðir jafnfærir í að skilja ensku eins og íslensku bara mjög snemma Akkurat En svona það þarf líka að lesa kannski eitthvað sem er jafnvel næstu og erfitt fyrir mann, því það eigur orðaforða og ég veit að kennararnir hafa talað um það, að það er virðist þarna
orðaforðin vera orðin svona kannski rýrari hjá krökkunum. Já. Þannig að, að það mjög mikilvægt að hvetja krakkana til lesturs og, og, og bara að, að þó að krakkana séu full færi að lesa sjálfur, það mjög gott að lesa fyrir því. Þá Já. Getur maður líka lesið eitthvað sem aðeins þyngra heldur að þau ráða við og útskýrt þá leið hvað þau vera að tala og þeim fyrst þetta bara svona ánægja stundir sem fólk getur átt með börnunum sínum. Já, svona á góður íslensku quality time. Já, talandi mennska tók Ég varð að skjóta þessu fram já, og þá bara að gera mæta í, í bókasafnið í Ölfusinu og á, á hátíðardaginn Hvenær var hann aftur, segirðu? Þetta að næsta föstu dag Næsta föstu dag fyrir krakka já. Frá 10 til 12 að gera koma og bara koma hvenær sem Hérna opið alveg, hérna meir þess að 6 dagavíkuna núna Við erum með opið á sunnudögum, á laugardögum fyrir ekki Já á sömurinn og þá opið frá 11 til 2 þannig að þá líka hægt að koma Mæta, lesa, hafa gaman, sína sig og sjá aðra þetta bara svona nokkuð negin inntekið í þessu líka, svo, svo líka náttúrulega bara mikilvægt að vera úti og njóta veðurblíðunar vera aðeins úti og, og verða brútni framan og, og njóta þess að það aðeins hlýra heldur en á veturna Já, eruðu búin að jafna ykkur eftir hafnardaga það nú að vera komin mánuður síðan Já, ég held að við séum svona góður leið með það Já. Það eimur ennþá af einhverju skreitingum upp í bænum þannig að ég vona að fólk sé að verða búin að jafna sig það mikið að geti farið að, að hana aðeins að taka niður þessar síðustu skreitingar Já, veistu, það liggur ekkert á Ég man hérna fyrir jólin 2013 þá hengdi ég upp jólaseríu heima hjá mér og hún er þar ennþá Við þurfum ekkert að vera að hafa mikla áhyggjur af þessu er, þannig, já, Þetta bara lýsir upp skammdegið og, og lætur okkur bara líða vel í myrkrinu jú, það alveg rétt Það svona verra ef þetta eitthvað sem getur fókið á stað svona þegar fer að hausta og hann að gera svolítið kvast Já, já, þá er þetta orðið vandamál eitthvað sannars Það verður að gera bjargast Þú ert góður já, já, þetta En annars þá er skógræktafélag Þorlákshafnar Ölfus að, að hana, hveti fólk til að koma í dag að gróður setja á hafnarsandi milli klukkan 5 og 8 og já. Vera með fullt af plöntum og, og græjur og, og allt sem þarf til gróðsetningar Já Það var, var svona dagur sem þið stóðu fyrir í fyrra það mjög skemmtilegt og margir sem tóku þátt Já. Og það voðalega gaman að eiga að hana vera í að gróðusetja á þessum opnu svæðum og eiga svolítið í því sem að er að vaxa Já, hvernig? Þetta er þó að ótrúlegt sé þú veist þetta náttúrulega mjög mikið bara sandur hérna allt í kringum okkur og, og svo klöppin Já. En það eru samt að koma upp ykkur sýtlur, það eru ótrúlegt Þannig að það alveg að ganga ágætlega að, að láta trén lifa góðu lífi í sandinum þarna Já, sem er allt í kring bara sko. Alveg magnað það settur, hvort það settur hana, skítur eða allavega áburður eitthvað með og, og smá mold Já. En svo ná bara svo svona hlýja í sandinum sem er hana, mjög góð fyrir plöntunar svo lifaðu að fá einhver næringu úr, úr skýtnum eða áburðunum og, og hlýjuna þá gengur þetta Já, stutt í vatn er, hana, Já, það bara allavega þrýst hérna eitthvað, þetta allavega ekki eins og það var hérna áður fyrir þá Það var allt svart í kringum okkur. Já, ég man það. Það fallegt, hvernig lúpinn er blósandi. Já, ég man það einmitt sko þegar maður var að keira frá Selfossi til Þorlákshafnar þegar pappi var að fara sína manni bátana og svona. Að, hérna, þá var bara, leiðin, hún var bara svört. Svo eitthvað neginn gerðist það bara á stuttum tíma að hún er allavega orðin gul og jafnvel græn. Svona viðsvegar og þannig að það hefur bara gengið þó nokkuð vel að rækta og græða sandana þarna í kring eða ertu ekki sammála Jó, þetta er bara alveg ótrúlegt hvað hefur náðst mikill árangur þannig að búið að fara ótal hana, sandgræðsla ríkisins þegar hún var þá var flogi hérna yfir með fræ og áburð Já. Og það hefur hana, sprottið bara alveg ótrúlega það að þannig að halda þessu við og það hefur verið gert. En svo lentum við því í vetur, það var svo óbúslega og í vetur, það var bara í rauninni núna fyrir hluta þessa árs, þá var svo rosalega mikið rok, það gekk alveg sandurinn hérna yfir allt og á stuttum tíma þá hætti maður að sjá melgresi stráin eða melgresi, það var bara allt svart, eða svona brún svart þegar maður keyrði hérna út við Ölfusárós og út af þarna brúnni yfir Ölfusána hérna niður við á sandinum Já. Og
Það var alveg ótrúlegt að maður hafði enga trú á því að þetta myndi, maður hélt að það yrði bara svart þarna áfram, fram yfir sumri. En svo bara á stuttutíma þá náði einhvern veginn, náði melgresti í gegn og nú er þetta iðagrænt. Iðagrænt og fallegt það sumri. Já. Fleira framundan hjá okkur? Vera, sko. Heru, já, það eru tónleikar í næstu viku. Það er hérna, fimmtudag 9. júli, þá mæta hérna tvær hljómsveitir. Jazzhljómsveitir sem ætla efna til tónleika í Versölum í Ráðhúsinu klukkan 8:30 og þetta alveg óbóðslega efnilegir tónlistamenn, þetta svona með efnilegastu jazz tónlistamennunum okkar sem maður í hljómsveitinni Áróru og Skarkala Já. Ungir krakkar sem hafa farið út, voru síðasta sumar að ferðastu færiðar og spila tónleikum og hafa verið að taka þátt í jazz tónleikum Já. Þannig að það ég bara mæli með því að fólk mæti hérna á skemmtilega jazztónleika í næstu viku. Og jazzi sig vel og vandlega í gang. Já, nákvæmlega. Já. Það þetta gefur manni heilmikið að fara á góða jazztónleika. Já, það mjög þægileg músík líka, sko. Svona, maður fer að hugsa ekki bara tónlistina, heldur bara lífið og tilveruna og allt í kring, sko. Já, þetta bara, maður líður svo vel. Það allavega mín upplifun af þessu. Herðu, ég hugsa að fara að hleypa þér aftur í vinna, Barbara. Já, þakkaði kjærlega fyrir það. Já, bara þakkaði kjærlega fyrir spjallið. Ávallt ánægð. Við gerum það. Heyrumst í næstu viku, það annaðhvort ég eða Gulli sem að kemur til með að hringja þig. Þannig að já, hvor okkar sem það við reynum að vera kurteisir og skemmtilegir. Hörðu, takk kjærlega fyrir spjallið og hafa það gott. Bless. Svona hljómar Suðurland. Þetta Suðurland FM 963.